Les keycaps SA172 DualShot de Jake Tsai sont conçus avec une technique de double tir, garantissant une qualité supérieure sans problème de teinture ou de flexion. Ces keycaps offrent une compatibilité large avec les claviers mécaniques disposant de dispositions ISO et ANSI, incluant des options de barres d'espace variées. Fabriqués en ABS de haute qualité avec un revêtement oléophobe, ces keycaps améliorent la durabilité et la fonctionnalité du clavier. L'installation des keycaps est facilitée grâce à un design précis, permettant un retrait et un remplacement aisé avec l'extracteur inclus. Les touches sont uniquement conçues pour être utilisées avec un clavier mécanique, sans inclure le clavier lui-même dans l'achat. Bien que les images puissent légèrement différer en couleur, la finition de ces keycaps est conçue pour maintenir l'esthétique et la clarté des caractères.